ТӀулхура МяхӀячкъала. Гьаму вахнан хайирар иши, радиойи хъипехъурай хӀурматлу дустар. Эфири «Дагъустан» ГТРК-йин табасаранчӀални инди ахиримжи хабрар а. Студияй пуртна хъайир сес режиссёр Минаханум Мамаева, микрофондихъ Селимат ГюлмегьамедоваА ву. Накь 26-пи апрелин йигъа Российин Кавказдин министерствойи ведомствойин министрин сарпи заместитель Одис Байсултановдин ва Дагъустан премьер-министр Артём Здуновдин рабочий гюрюш кӀулю гъубшну. Дурари думу гюрюшдин сяргьятари ди региондин инвестицийрин мумкинваларикан улхупар гъапӀну, хъа гьатира государствойин куьмек ккуна пӀурай проектариз гъилигну. Думу гюрюшди гьатира Российин Минкавказдин жямяатлугъ советдин председатель, цӀийи проектар улик гъахрус стратегийин активвалин агентствойин гендиректорин маслягьатчи Анвар Гаджиевди иштираквал гъапӀну. Кьуьбиб терефарира инвестицийрин проектар уьмриз кечирмиш аппаз тялукь вуйи, 2025-пи йисаз Кафари Къавкъаздин федералин округдин артмишвал, госпрограммайин «Дагъустан Республикайин яшайишдинна экономикайин артмишвал» подпрограммайин сяргьятари ди, хъа гьатира гьаму багах йисари государствойин куьмек тӀалаб апӀурай ужуб гележег хъайи инвестпроектарин месэлайир гьял гъапӀни. Гюрюшдин натижайи Одис Байсултановди къайд апӀну фицики, Кавказдин министерствойи Дагъустандин правительствойихъди сатӀиди учӀукьну ляхин апӀура. Гьанму гьисабнаан региондин сяргьятариин важиблу проектар уьмриз кечирмиш аппан пайнаъра, гъапну дугъу. Дагъустан Республикайин илмаринна ва образованийин министерствойи муаллимарин арайи конкурс гъабхурайваликан мялумат тувра. Думу конкурсди ужу дарсдар муаллимар пулин пешкешариинди гьевеслу апӀиди. Конкурс 24-пи апрелилан 25-пи майдиз кьан давам хьибди. Российин Федерацийин «Образованийин артмишвал» государствойин программайин сяргьятари ди 2016-пи йисандин ужу дарсдар муаллимариз пулар пешкешар тувбан муаллимарихъди гъабхурай конкурсдин тапшуругъ ва гьял ведомствойин сайтари тӀаъна. Пулин пешкешар гъадагъуз кунидарихьан региондин конкурсдин комиссия конкурсдин категорийихъди дуьзди гӀуруси пешекарвалин къуркьуваларихъди таниш апӀуз шулу. Дина документар 2016-пи йисандин 24-пи апрелилан 10-пи майдиз кьан кьабул апӀиди гьаму адресна: МяхӀячкъала шагьур, генерал Магомедтагировайин куьче, 179-пи нумра, Дагъустандин образованийин артмишвалин институт, ГБОУ ДПО, 110-пи нумрайин кабинет. Сягьят йигъандин 1-дилан хабяхъдин 5-дис кьан. Российин илмаринна образованийин министерствойи дивнайи квотайиз разивал ади 61 кас гъалибчийри 220 000 манатдин кьадарнаъди пулин пешкешар гъадагъиди. Конкурсдин гъалибчийриз пешкешар муаллимарин йигъа тувбанди дапӀна. Гъе 26-пи апрелин йигъа Хасавюрт райондин Эндирей ва Кокрек гъулари фици яшамиш шулава «Гъунши» республикайин проектдин нубатнан дережа кӀули гъявгъура. Думу серенжем Дагъустан Республикайин муниципалин образованийри государствойин милли политика уьмриз кечирмиш аппан сяргьятари ди гъабхурайиб ву. Думу проект республикайин халкьарин арай алакьйир ижми аппаз, хусуси ксарин арай дуствалин алакьйир деркувалин, культура дегиш аппан артмишвализ, республикайин муниципалин образованийрин ва гъулари айи диндин ва халкьарин жуьрбежуьр адатарин арай алакьйир гъадми аппаз куьмек тувуз дех апӀурайиб ву. «Гъунши гъуншдиз даягъ ву» гергми столин заседанияйи райондин жямяатлугъдинна политикайин уьмрин гъейин девриз ярамиш вуйи месэлайир гьял апӀиди. Думу серенжемди Дагъустан Республикайин кафари сяргьятарин округди Дагъустан Республикайин главайин вари ихтиярар тувнай вакил Саадулла Сайпуллаевди, вахназ вуди Дагъустан Республикайин милли политикайин министрин вазифайир тамам апӀурайи Татьяна Гамалейи, Хасавюрт райондин руководствойи, проектди иштирак шулай гъулариан делегацийир, Кокрек ва Эндирей администрацийин руководителара кӀули ади иштирак гъахьну. Ахиримжи хабрар тувну, куд укӀунча.